nasıl da Toma adı malum çemeli çünkü nabeki çocuğun daha singi kelloge ve siniyenda cümbe de cüma tanı tende cimbe dawo tanı singi de kimbabomo yonsuz obarlı ya yani 공업 상에 좀 주셔야인 다 돼요 다 가서 막学校给 그래 돼 조지 남다르고 막 초튀지는 말需要都行对啊我가서 주변에 이제 조지 별이야 마베 공이야 가르잖아 야갈이야 저 갈라간 섬게 다 년아치 보여야 돼요 직들에 이뭐 좀더 마세베기 아니 전화지 좀 다른 나대기 야가 춘중기 Jak wyjaśniłem już wcześniej, zanim Aotysia dotarł do Tybetu, osiągnął już, był bardzo znany w Indiach. Jak mówi historia buddyzmu w Indiach Taranate, Aotysia w końcu był opatem Vikramashilili, jak również opatem Odantapuri. Był bardzo szanowany przez wszystkie szkoły buddyjskie w Indiach i mówi o tym wiele historii tych szkół, wiele biografii innych mistrzów również to potwierdza. W tamtych czasach było inaczej niż dzisiaj. Aby sprowadzić jakiegoś panditę do Tybetu, albo żeby odwiedzić w ogóle Tybet, albo żeby z Tybetu przybyć do Indii i studiować w Indiach, to ludzie musieli przejść bardzo trudną podróż. Bardzo wiele wysiłku to wymagało. W szczególności za czasów właśnie życia Atishi, w szczególności Atisha był bardzo, bardzo znanym mistrzem buddyjskim w Indiach, więc zaproszenie jego do Tybetu było jeszcze trudniejsze. Nie można było tak po prostu go zaprosić, ją po prostu siadał w samolot i przylatywał. Tak to się nie odbywało. Więc jak do tego doszło w ogóle, że Atisha przybył do Tybetu? Jak sprowadzono go w końcu do Tybetu? Nawet gdyby Atisha chciał przybyć do Tybetu, to nie wystarczyło go po prostu zaprosić. Trzeba było podjąć bardzo wiele różnych działań w tym kierunku. Więc dlaczego w ogóle zaproszono go do Tybetu? Po pierwsze, dlaczego w ogóle Tybetańczycy go sprowadzili, zaprosili? Jakie powody mieli ku temu? No więc buddyzm w Tybecie zaczął się za króla Zentynagam na początku VII wieku. A potem nastąpił taki szeroki rozkwit buddyzmu w Tybecie za czasów panowania króla Trisonga Decena. Jednak niestety cztery pokolenia później, około roku 841, panowanie w Tybecie przejął Dharma Udum Tsen, czyli znany również jako Langdharma, który po prostu jakby usunął Tybet z całego kraju.
zabronił go praktykowania buddyzmu. Więc doszło do dużego, do upadku buddyzmu. On miał 2 synów, Usunga i Yumtena. E, e, i, e, i e, Bratanek Usunga, który się nazywał Denimagun, był wręcz wyrzucony z Tybetu. Musiał uciekać na obrzeża Tybetu do regionu nazywanego Shangshung, czy też Nari. Został takim małym władcą, królem tego regionu. Ponieważ musiał uciekać, dlatego że nie chciał rezygnować z buddyzmu, nie chciał przestać praktykować buddyzm. I on miał 3 synów a później, aby ci synowie nie bili się między sobą, by uniknąć jakby konfliktów pomiędzy nimi, podzielił całe Nari na 3 takie okręgi. I do dzisiaj wiemy, mówimy o 3 okręgach Nari. To właśnie w tamtym czasie te 3 okręgi powstały. Pomiędzy nimi jeden z tych okręgów nazywał się Purang, który odziedziczył drugi syn, Tashi Degun. Później w tym właśnie okręgu powstanie wspaniała dynastia Guge, która bardzo długo panowała i która była bardzo dużym, bardzo znanym, bardzo ważnym dynastią, która sponsorowała buddyzm w Tybecie. Ten Tashi Degun miał 2 synów. Starszy nazywał się Songne, i on został mnichem. Czasami mówi się, że to był, że nazywał się Songne albo Kongre, ale większość ludzi mówi, że nazywał się Songne. Tak czy inaczej, on został mnichem i otrzymał i podczas ślubowań dostał imię Lalama Yeshe. Kiedy król, władca zostaje mnichem, lamą, to dodaje mu się w Tybecie taki tytuł Lalama. Więc on nie był po prostu Yeshe, był Lalamą Yeshe, był mnichem i władcą tego regionu jednocześnie. On miał bardzo silny wpływ na historię buddyzmu. Po pierwsze dlatego, że upowszechniał buddyzm w tym swoim regionie, w tym swoim małym królestwie. Zaprosił 3 panditów z Indii, aby upowszechniać dharmę w swoim regionie. Wybudował najstarszy w historii Nari klasztor w tym regionie, więc to był pierwszy klasztor w tym regionie, który powstał za jego czasu. I ten klasztor nadal istnieje, nadal można go zobaczyć, odwiedzić. A po trzecie, jakby on właśnie zaprosił Atisie do Tybetu. To on wysyłał kolejne zaproszenia do Indii, zapraszające Atisie. A po trzecie, był również wielkim sponsorem wielkiego tłumacza Rinpocha Zangpo, który później przetłumaczył bardzo dużo ważnych tekstów, był jakby jednym z głównych tłumaczy tak zwanego nowego przekazu, czy też późniejszego przekazu dharmy w Tybecie. Yeshe ten pojawił się mniej więcej 100 lat po Langdharmie, czyli mniej więcej 4-5 pokoleń po tym upadku buddyzmu, po tym jak buddyzm w Tybecie był zabroniony.
Ale w tym i tak jak powiedziałem, mieszkał w tym, mieszkał w tym Nari, w Shangshung. Ten region Shangshung jest tak naprawdę źródłem, centrum religii Bon w Tybecie. To z tego regionu ta religia się pojawiła, się powszechniła w całym Tybecie. Ona stąd się, to było to centrum tej religii, więc Jesie tak naprawdę panował w regionie, w którym większość ludzi praktykowała Bon, nie rozumiała buddyzmu, nie znała darmy. Mało tego, w całym Tybecie bardzo niewielu ludzi po tych 100 latach rozumiało darmę właściwie. Pojawiło się bardzo wiele fałszywych propagatorów darmy, wiele kłamstw. Tybetańczycy zazwyczaj mieli bardzo duży szacunek, okazywali bardzo szacunek i oddanie dla każdego, kto przybył z Indii. A ponieważ w Indiach zaczęto opowiadać o tym, że w Tybecie jest bardzo dużo złota, to nagle z Indii zaczęło się pojawiać bardzo dużo fałszywych panditów, którzy po prostu przybywali tam za złotem i opowiadali jakieś bzdurne, przekazywali jakieś bzdurne informacje na temat darmy, nie mając pojęcia o tym, co mówią. To wywoływało bardzo dużo zamieszania, bardzo dużo nieporozumień co do darmy we wszystkich regionach Tybetu. Oczywiście ludzie w Tybecie szanowali ich wszystkich, nie mieli pojęcia o tym, kto jest fałszywym guru, kto jest prawdziwym guru. I to wywołało bardzo wiele problemów. To stwarzało bardzo wiele problemów. Natomiast ten Jesie, ponieważ on sam był bardzo zainteresowany darmą, bardzo zainteresowany buddyzmem, sprowadził 3 nauczycieli już do Nari i sam zaczął studiować sutry i tantry, komentarze. On zrozumiał, studiując te teksty, zrozumiał, jak wiele nieporozumień i jak bardzo źle darma rozrozumiana jest w Tybecie. Więc miał bardzo wielkie życzenie, aby to naprawić, aby coś z tym zrobić, aby naprawić tę sytuację. Szczególnie w przypadku Vajrayany istniało bardzo dużo nieporozumień. I on sam w swoim własnym królestwie wprowadził odpowiednie zakazy, nakazy, odpowiednie prawa, które w swoim własnym regionie, ale oczywiście to było za mało. To nie wywołało odpowiednich skutków. Więc jasne się stało, że trzeba sprowadzić prawdziwych, autentycznych panditów, prawdziwych, autentycznych guru z Indii, którzy pomogą zaradzić tej sytuacji. Więc taka była intencja. Więc jak wspomniałem wcześniej, zaproszenie ATC było największą jakby spuścizną Jesie. Jesie zaprosił Atisie, tak jak powiedziałem, aby wyeliminować, aby usunąć problemy i złe poglądy i wszelkie nieporozumienia w buddyzmie tybetańskim. Skoro w tamtym czasie głównym źródłem darmy były nadal Indie. Tak, to jakby nie było wielkich mistrzów jakby w tym czasie w Tybecie, więc źródłem darmy były Indie, więc było oczywiste, że jedynie sprowadzając kogoś z Indii, zapraszając kogoś z Indii, można
trzeba zaprosić z Indii takiego lamę, który będzie naprawdę szanowany, który będzie miał odpowiedni posłuch, który będzie miał odpowiednią reputację, odpowiedni autorytet, i w ten sposób, którego słowa będą faktycznie miały jakiś posłuch wśród Tybetańczyków, którego nauki przyniosą odpowiedni efekt. Musiał być też w odpowiednim wieku, musiał mieć odpowiednią pozycję, musiał znać bardzo dobrze sutry i tantry, musiał mieć odpowiednio wiele współczucia, wszystkie takie właśnie wszystkie kwalifikacje miał tylko Atisha. 가래서 급지 딱 벽이 지금 접종도 나와도 꾸준히 하고 있지. 봐. 어다 진짜가 통하네. 강에 치고 쳐야 돼. 인도산에 부지 밑에 세게 라마 자가는 지금 내 주민 다들 꾸준히 상부에 그걸로. 다는 상계 때문에 지금 갈배치야. Więc Atisha był szanowany przez wszystkich, był odpowiednim kandydatem. I teraz pytanie, więc decyzja została podjęta, ale jak go zaprosić? I wtedy powstało pytanie, jak go zaprosić, jak go sprowadzić do Tybetu? Nie było. W zasadzie Tybetańczycy wtedy nie mieli innego wyboru. Jedynym wyborem był właśnie Atisha, takim najlepszym wyborem. Więc Jangchup był więc Lalama Yeshe był tym osobą, który postanowił go zaprosić, który wystosował pierwsze zaproszenie, ale on w końcu nigdy nie spotkał Atisie. On go tylko zaprosił, nie dożył tego momentu, kiedy Atisha przybył do Tybetu. Niektórzy historycy mówią, że Yeshe musiał jakby poświęcił swoje życie po to, żeby Atisha mógł przybyć do Tybetu. Jest wiele historii na ten temat, szczególnie we współczesnej historii. Nie będziemy teraz o tym mówić, bo nie ma na to czasu, ale tak czy inaczej, bez względu na to, czy Yeshe poświęcił swoje życie temu celowi, czy nie, co nie jest tak w gruncie rzeczy pewne, ale tak czy inaczej pewne jest, że bez jego zaproszenia, bez tej jego intencji, bez tego jego przekonania i bez wystosowania tego pierwszego zaproszenia, Atisha nigdy w Tybecie by się nie pojawił i to jemu zawdzięczamy przybycie Atishi i aktywność Atishi w Tybecie. Jeśli powierzył tą odpowiedzialność przy przyprowadzeniu Atishi do Tybetu takiemu starszemu tłumaczowi, który nazywał się Gyatso Drusenge. Więc to odpowiedzialność spoczęła na tym Gyatso Drusenge. On przybył do Indii, ale nie był i przekazał zaproszenie, ale nie osiągnął sukcesu, nie mógł sprowadzić wtedy Atishi. Więc znowu minęło wiele lat i w końcu Yeshe postarzał się i zmarł. Natomiast na łożu śmierci wyraził takie życzenie, które powiedział swojemu siostrzeńcowi Jangchupowi, że to jest jego ostatnie życzenie, ostatnie życzenie przed śmiercią i Jangchup musi sprowadzić Atishę do Tybetu. Jangchup obiecał swojemu wujowi, że na pewno spełni to jego życzenie. I on z kolei wysłał innego tłumacza, który się nazywał Naxolotsawa do Indii, aby wystosował, aby drugie zaproszenie Atishi do Tybetu.
Nangca Locała i jego pomocnicy wybrali się do Indii. Wtedy Atisha mieszkał w Vikramashili, w Instytucie Vikramashila. Vikramashila była wtedy sławniejsza od Nalandy. Założyli ją królowie Pala w VIII wieku naszej ery. To był bardzo ważny uniwersytet, dlatego że uczono w nim również Vajrayany. Nie uczono tylko podstawowego pojazdu i Mahayany, uczono również Vajrayany. Ponieważ królowie nadawali tytuł pandity każdemu, kto ukończył tą uczelnię, bardzo wielu uczonych przybywało w to miejsce, aby tam studiować. Stamtąd pochodził również Naropa i Shantipa, Atisha i później również Shakyashibhadra, bardzo znany uczony. W końcu w 1203 roku został zniszczony przez islamską inwazję. Więc tak czy inaczej, Nakso i jego koledzy, pomocnicy przybyli do Vikramashili. W tamtym czasie jeden z ich przyjaciół, Gyatso Senge, był już tam i studiował na tym uniwersytecie. Więc najpierw spotkali się z tym Gyatso Senge, który wytłumaczył im, dlaczego poprzednia misja się nie udała. On im wytłumaczył, że nie wolno im od razu przybyć i zaprosić Atishę do Tybetu, bo nikt nie pozwoli im na to, nikt nie pozwoli im zabrać Atishi do Tybetu. Więc on im podsunął taką propozycję, aby najpierw pobyli w Vikramashili i udawali, że są tam tylko po to, żeby studiować. Że to jest ich główny podróż, że po prostu zostali uczniami w Vikramashili. A potem dopiero wytłumaczyli Atishi, jaki jest prawdziwy cel ich wizyty. I tak zrobili i przez rok studiowali w Vikramashili, aż w końcu udało im się wytłumaczyć Atishi bezpośrednio na osobności, o co im dokładnie chodzi. Atisha na to odpowiedział, że po tym, co wy mówicie, myślę, że wasi królowie są prawdziwymi bodhisatwami. Szczególnie ten król, ten Yeshe-Ebu, musiał być naprawdę prawdziwym bodhisatwą. Nie wolno mi nie spełnić życzenia bodhisattwy. Próbuję zatem udać się do Tybetu, ale będzie to nas kosztowało bardzo dużo wysiłku. Musimy znaleźć odpowiedni sposób, jak udać się do Tybetu, jak w zasadzie uciec do Tybetu z Vikramashili, bo nikt w Vikramashili Atishi na to nie pozwolił. Dziełodzie zapytał również swego specjalne bóstwo, czyli Tarę, o radę, na co Tara odpowiedziała mu, że jego podróż do Tybetu będzie bardzo, bardzo użyteczna, przyniesie bardzo wiele pożytku, a w szczególności przyniesie pożytek jednej świeckiej osobie. Później wiemy już, że chodziło o Dromtympa, bo Dromtympa był jego głównym uczniem Atishi i on nie był mnichem, był świeckim mistrzem, tak jak Marpa. I Atisha wpadł na pomysł, aby powiedzieć wszystkim, że udaje się w pielgrzymkę do świętych miejsc. Więc pomyślał, że najpierw uda się do Bodh Gai i tam złoży dary, tam się pomodli właśnie w intencji tej podróży do Tybetu. W tym czasie, kiedy o tym usłyszał pewien Kempo, który się nazywał Jnana Shimitra, ten Kempo dał Atishi takie małe muszelki, które wtedy były bardzo cenne,
jak pieniądze, którym się płaciło, dał te muszelki i powiedział Atishi, w Bodgai jest taki, znajdziesz takiego starego, bladego, bladego starca w dreadach i proszę daj mu te muszelki ode mnie. I faktycznie, kiedy Atisha pojawił się w Bodgai, to podszedł do niego taki starzec w dreadach i powiedział, gdzie masz te muszelki dla mnie? I wtedy Atisha zrozumiał, że ten starzec to nie jest zwyczajna osoba, że to jest urzeczywistniony mistrz. Przekazał mu oczywiście te muszelki i opowiedział mu o w sekrecie o tej właśnie podróży do Tybetu, którą planuje, o tym, co powiedzie. I ten starzec opowiedział mu dokładnie to samo, co powiedziała mu Tara. Ale Atisha zapytał go, czy będą jeszcze jakieś, czy ma się spodziewać jakichś przeszkód, czy będą jakieś przeszkody w tej podróży, na co ten starzec mu odpowiedział, tak, twoje życie się przez to skróci. Atisha spytał, a jak się skróci, jak bardzo się skróci? Na co starzec odpowiedział, jeżeli nie udasz się do Tybetu, będziesz żył 92 lata. Natomiast jeżeli udasz się do Tybetu, to będziesz żył tylko 73 lata. To było, czyli jakieś 20 lat krócej. Na co Atisha pomyślał, jeżeli ta podróż przyniesie bardzo dużo pożytku Tybetowi, to nawet jeżeli moje życie będzie krótsze, to i tak powinienem się tam udać. Więc tak jak powiedzieliśmy, on bezpośrednio nie udał się do Tybetu, tylko udał się najpierw na taką pielgrzymkę do świętych miejsc, więc też indyjscy królowie i też ludzie, którzy zarządzali wtedy Wikramashilą, z pewnością nie pozwolili mu na podróż do Tybetu. Więc oni cały czas myśleli, że Atisha udał się na pielgrzymkę, więc z tego Bodgai dalej Atisha udał się do świętych miejsc, które teraz są w Nepalu, które teraz znajdują się w Nepalu i spędził jakiś czas właśnie w tych świętych miejscach w Nepalu. Gdy całe to towarzystwo pojawiło się w Nepalu, to jakby to w Nepalu jakby zaczęło nagle wypływać jakby pewne przecieki. Atisha tak naprawdę planuje dotrzeć do Tybetu. Był z nimi pewien uczony z Wikramashili, który z nimi podróżował przez cały czas i on zaczął mieć takie właśnie podejrzenia, że chyba nie chodzi tylko o Nepal, chodzi również o Tybet. I on zaczął oskarżać tego Naco Lotsałę. Ty nigdy nie studiowałeś. Ty po prostu porywasz naszego mistrza. Nie wolno tak robić. Nie możemy pozwolić, aby Atisha się z tobą udał do Tybetu. Nie możemy stracić Atishi na rzecz Tybetu. Wtedy nam grozi to, że buddyzm zostanie osłabiony, zniszczony w Indiach. Nie wolno ci tego robić. W związku z tym Naco Lotsała i inni, którzy mu towarzyszyli, musieli obiecać temu starszemu uczonemu z Wikramashili, że Atisha nie spędzi w Tybecie dłużej niż 3 lata. Że to jest że oni nie zabierają go jakby na zawsze do Tybetu, tylko że spędzi w Tybecie tylko kilka lat i potem będzie mógł znowu wrócić do Indii. I do Wikramashili. On oskarżał po prostu Naco Lotsała, że jest po prostu złodziejem.
porywaczem i złodziejem, że jest po prostu przestępcą, takim jeszcze w dodatku z zagranicy, zagranicznym przestępcą, terrorystą. Więc on musiał coś, musiał obiecać, musiał to jakby, to było wszystko, oni wszyscy traktowali Indię i tych uczonych z Indii jak świętych, więc nie mogli pozwolić na to, aby oni myśleli o Tybetańczykach jako o przestępcach. Musieli obiecać coś takiego, taką przysięgę złożyć. Więc w ten sposób Naco Lotsawa i jego towarzysze w końcu obiecali właśnie, że Atisha spędzi w Tybecie tylko 3 lata, a potem wróci do Indii. Atisha Naco Lotsawa i jego towarzysze w końcu przybyli z Atisią do Tybetu. Udała się ta podróż. Atisha był już wtedy, miał już wtedy ponad 50 lat, więc jak na tamte czasy był dość zaawansowanym wieku. Poza tym Atisha był panditą o wysokiej pozycji w Królestwie Indii, indyjskich królestwach wtedy. Był bardzo znany, bardzo wpływowy. Był również opatem Vikramashili i Odantapuri. Był odpowiedzialny za wiele świątyń indyjskich, więc miał przy sobie taki łańcuch, taki wielki brelok do kluczy, tak, na którym miał 18 kluczy na swoim pasku. 18 kluczy do różnych tych miejsc, za które był odpowiedzialny. Więc to świadczyło, te klucze jakby też jakby same świadczyły o tym, jak wielką odpowiedzialność jakby wypełniać, jak wielką pracę wypełniał w Indiach wtedy. Dlatego indyjscy uczeni byli bardzo niezadowoleni z tego, że bardzo niechętnie pozwalali na to, aby on jakby udał się do Tybetu, bo to była ciężka podróż. Zawsze istniało ryzyko, że może nie wrócić. Dla indyjskich buddystów to była była ważna osoba, było ważne dla nich, aby pozostał w kraju. Na przykład Vikramashvili na jednej ścianie widniał malunek Nagarjuny, a na drugiej widniał malunek Atishi. To świadczyło o tym, że traktowano go tak samo, z takim samym szacunkiem jak Nagarjunę. Więc dlatego Atisha najpierw udał się do Tybetu, do Nepalu, przepraszam, gdzie spędził cały rok. Niestety Gyatso Drusengye, ten uczeń, który z nimi podróżował po drodze i który był jednocześnie tłumaczem, zmarł po drodze. I to był też taki moment jakby pewnego zwątpienia. Atisha pomyślał sobie, mój tłumacz teraz zmarł. Jak się porozumiem z tymi Tybetańczykami? Nie ma sensu już jechać do Tybetu, skoro nie mam tłumacza. Na co Naco Lotsawa powiedział, w Tybecie teraz jest bardzo znany tłumacz, Rinchen Sangpo. A natomiast i on nam pomoże, on będzie tłumaczył twoje nauki, natomiast w takich normalnych, zwyczajnych rozmowach ja mogę pomóc, ja mogę tłumaczyć. Proszę, nie porzucaj tej myśli, kontynuuj swoją podróż do Tybetu. Atisha w końcu się zgodził i w końcu pojawili się w Nari w 1040 roku. Atisha miał wtedy 59 lat.
아니 저지 겁디 코르단지야 봐 겁디 뒤산에 툴링 고바다 차니보랴 페베 겁리야 아니 숭규는 넘기 숭규지리야 미거 따가라 미가보 라 따가보 치딩게 따가보 경경 아니 미티조 둘로가보 그지 이제 그 미거 따가라 지 숨겨게 도되게 인자나 소비가 다 최세 이제 수메가 봐 자심시라 바고도 안타리기 수만텔레야 베지 마르다 문제베기 딱다 I oczywiście ci wszyscy ludzie w tym królestwie Nari, w Tybecie, no bardzo długo wyczekiwali, tak? To prawie 2 lata minęły, czy ponad 2 lata nawet, to wszystko trwało i przygotowywali się mimo wszystko na przyjaźń Tybetu. Wierzyli, że tym razem się uda, na przyjazd Atishi, wierzyli, że się uda i bardzo długo przygotowywali się na jego przyjazd. Więc przygotowywali się i została wysłana cała grupa, jakby taka która przywitała Atisię na granicy i podobno było 300 osób na białych koniach z flagami, z chorągwiami i z różnymi darami, takie bardzo wielkie przyjęcie. Jiangqiu również sprowadził i różne instrumenty muzyczne, których wtedy w Tybecie nie było, podobno właśnie wtedy pojawiły się pierwsze ragdungi, czyli te bardzo wielkie trąby, tak? Nazywano je wtedy rogami witającymi tłumaczy i uczonych. To są te wielkie takie rogi, które często widzimy w tybetańskich klasztorach. Były bardzo głośne, ale o to chodziło. Jednak wtedy wszystkie bydło, całe bydło wystraszyły i wszystkie konie, na których ci witający jeździli, spanikowały i zaczęły uciekać. Bo nikt nigdy wcześniej takiego głośnego dźwięku nie słyszał. Potem, gdy Atisha pojawił się w tym Toding, w tym pierwszym klasztorze, Jiangqiu opowiedział Atishi o całej tej historii, jak poprzedni królowie wprowadzili dharmę do Tybetu i później jak Langdharma zabronił praktykować buddyzmu w Tybecie, jak to cała historia wyglądała, jak wiele fałszywych nauczycieli pojawiło się, jak wiele fałszywych nauk pojawiło się w Tybecie. I też Jiangqiu też poprosił go w związku z tym, że zamiast uczyć takiej bardzo dogłębnej dharmy Vajrayany, Atisha powinien też uczyć po prostu o takich nauk o przyczynie i skutku. Na co Atisha się zgodził i resztę historii będziemy kontynuować jutro.